E aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. ʻO wau ʻo Lono ʻIkuwā a me aʻu nō kekahi mau hoa i kamaʻāina a kekahi kamaʻāina ʻole. No laila, mahalo e Kēhau Peʻa lāua ʻo Kawehi Camera i ke komo ʻana mai a ko kākou hoa kūkā kēia lā ʻo ia hoʻi ʻo Nani Kēhau Kasilo Puʻu no Kaneʻohe mai. Mahalo kou komo ʻana me mākou. A e wehe kākou i kēia hālāwai nei me ka pule, a noi aku wau iā Kēhau e pule no kākou. Kino. E ke Akua mana loa, ma nā lani kiʻekiʻe, e hoʻāno ʻia kou inoa. Mahalo i kēia hui pū ʻana o mākou i kēia lā ma kēia hālāwai Zoomi. Mahalo i kā Kawehi hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina no ka hoʻokele ʻana mai. A mahalo pū i nā hoa e ʻākoakoa mai nei. A eia nō mākou e noi haʻahaʻa ana i ka ʻUhane Hemolele e noho pū mai ana, e, i mea e aʻo mai ana iā mākou i nā mea ʻoiaʻiʻo i loko o kāu ʻeuanelio. Mahalo i kou aloha mau iā mākou e ke Akua, a ʻo kēia kā mākou pule haʻahaʻa e waiho ana me ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Kēhau ka pule ʻana mai. No laila, iā ʻoe e Kawehi, ka manawa e hoʻo, ʻoe, e hoʻokele mai. Mahalo a nui. E hoʻolele wau i ka pōkāmana. A ʻo ia, hiki ke ʻike? ʻAe, e kaumi i ka slideshow ke ʻoluʻolu. ʻAʻole anei ma ka slideshow? ʻEleʻele. ʻEleʻele. Oh, e aho paha ka waiho e like me kāu i loaʻa iho nei paha. Maikaʻi kēia? Oh, ʻaʻole. ʻAʻole ʻike ʻia kekahi mea koe ka ʻeleʻele. A hoʻolele ʻia no ka mea e heluhelu pū ana kākou i ka Palapala Hemolele. No laila, ʻoi aku e, e waiho me kēnā. Kēia? ʻAʻole. ʻAʻole puka mai. ʻAʻole puka mai. Hana ka mea ma mua. E huikala mai iā mākou. Mahalo i ka hoʻomanawanui ʻaʻole wau ʻike i kā ʻoukou e ʻike nei. ʻIke wau i kaʻu. Akā. Ke ʻano. E makapō. Maikaʻi kēnā. E maikaʻi. Akā inā kaomi wau i ka Ka slide. Inā kaomi i ka slideshow. Waiho, waiho. Yeah, waiho, waiho. E aho kēlā. E, maikaʻi. Ke aloha mahalo i koʻu mau wahi ʻīlio e ʻo au nei, mamake lāua e komo pū ma kēia haʻawina. Kākou. Huikala mai. Ah, ʻo Laʻikū lāua ʻo Leʻalani kēlā. Um, oh. Hauʻoli Lāpule kākou. Mahalo no kēlā leo pule e Kēhau. Uh, na ke Akua a me ka ʻUhane Hemolele e alakaʻi i kēia haʻawina o kēia lā. Pili i Mose mokuna ʻehiku, kala mai, mokuna ʻehiku. Uh, no laila, uh, e kālele ana ma ka manaʻo aloha kekahi kekahi a me lōkahi. No laila, ke heluhelu pū kākou i kēia mau paukū um, ma ka mokuna ʻehiku. Kala mai. ʻO ia, 16 i ka 21. Noi ana iā, oh, kala mai ua kāʻalo. Naʻu paha kēia a laila na kekahi nā paukū ʻē aʻe. Um, ma ia manawa aku, aia nō nā kaua a me ka hoʻokahe koko ʻana ma waena o lākou, akā hele maila ka Haku a noho pū me kona poʻe kānaka, a noho lākou i loko o ka pono. Kau mai ka makaʻu i ka. ka makaʻu i ka Haku ma luna o nā lāhui kanaka a pau, no ka nui o ka nani o ka Haku, ka mea ma luna o kona poʻe kanaka. A hoʻopōmaikaʻi ka Haku i ka ʻāina, a hoʻopōmaikaʻi iā lākou ma luna o nā mauna a ma luna o nā wahi kiʻekiʻe a ulumāhiehie hoʻi. A kapa aku ka lā a kapa aku la ka Haku i kona poʻe kanaka ʻo Ziona, no ka mea, he hoʻokahi lākou ma ka naʻau a he hoʻokahi ma ka noʻonoʻo, a noho ihola ʻo ka a noho i loko o ka pono, a ʻaʻole he poʻe ʻilihune ma waena o lākou. A hoʻomau aku la ʻo ʻEnoka i kāna haʻi ʻana i ka pono i ka poʻe kanaka o ke Akua, a hiki mai la kēia i kona mau lā, kūkulu aʻe la ia i kekahi kūlanakauhale, i kapa ʻia ke kūlanakauhale o ka hemolele, ʻo ia hoʻi ʻo Ziona. A eia kekahi kamaʻilio pū iho la ʻo ʻEnoka me ka Haku, a ʻōlelo aku la ia i ka Haku, He ʻoiaʻiʻo, e noho nō ʻo Ziona i loko o ka palekana no ka wā mau loa. Akā, ʻōlelo aku la ka Haku iā ʻEnoka, Ua hoʻopōmaikaʻi au iā Ziona, akā, ʻo ke koena iho o kānaka kaʻu i hōʻino ai. A eia kekahi, hōʻike aku la ka Haku iā ʻEnoka i ka poʻe kanaka a pau o ka honua, a ʻike aku la ʻo ia A aia hoʻi, i ke au o ka manawa, ua lawe ʻia aku ʻo Ziona i ka lani, a ʻōlelo aku la ka Haku iā ʻEnoka, E nānā i koʻu wahi e noho ai no ka wā mau loa. No laila, iaʻu e heluhelu nei, um, he hoʻokahi lākou ma ka naʻau, a he hoʻokahi ma ka noʻonoʻo, a noho i loko o ka pono. ʻAʻole he poʻe ʻilihune ma waena o lākou. Um, nani wale kēia manaʻo a keu hoʻi ma kēia wā. Um, kohu he wā ʻīnea kēia uh, loko o nā paletika e holo nei i kēia au. A no laila, pehea kākou e ʻimi i kēia Ziona i loko o kēia mau hihia e uh, lewa nei. Um, ʻano paʻakikī ma ke ʻano he makuahine, hopohopo wau i kaʻu mau poʻe keiki, i ka pono e kauoha ʻia e komo i ka pūʻali koa, ʻoiai nui ka ʻiʻini o kekahi e kauā um, me nā ʻāina ʻē aʻe, a no laila, noʻonoʻo wau, pehea um, aia ka ʻaoʻao hema, ka ʻaoʻao ʻākau, ʻulaʻula, polū, lele poni, nā waihoʻoluʻu like ʻole. Um, ma hea ka maluhia, ma hea ka lōkahi? A eia um, ke Akua, ka Haku o nā haku e kapa ana i kēia mau poʻe, ka poʻe Ziona. So pehea kākou e, e lilo ai e like me lākou? Pehea kākou e hana hoʻokahi ma ka manaʻo, ma ka naʻau, ma ka noʻonoʻo? Um, noʻu, e. hauʻoli wau ke hele ke kaʻu mau keiki ʻōpio i ka hale pule. Ke oʻo nei, hoʻomaka lākou e makemake e koho. Oh, hele wale i kēia māhele o ka hale pule, pono e hele no nā hola ʻelua paha. ʻEā. No laila, no, loaʻa nā koho um, kākou a pau, ʻeā, hiki ke hōʻea a i ʻole hōʻea ʻole. Akā, i loko nō o ka hele, ka hahai ʻana i nā kānāwai ʻumi, ʻeā, o ka o ke Akua, ka, o ka mālama ʻana i ka Lāpule hoʻi, loaʻa nā pōmaikaʻi i loko o kēlā, no laila, Aia ma nā hana liʻiliʻi i hiki ai kākou ke laulima a hana pū, ke hōʻea. Inā ʻaʻole hōʻea, pehea kākou e mālama i nā hoa, nā lālā o ka ʻohana. A me ʻole ka loiloi ikaika, loiloi ʻino paha iā haʻi me ka, oh, ʻaʻole ʻo ia i hele no laila, auē minamina, ʻeā. Pono e hōʻike mau i ke aloha um, a me ka hoʻomanawanui. E No laila, kala mai. ʻAe, e hāpai mai i kou mau manaʻo. E. E, he manaʻo koʻu. No nā nui o ʻAʻole wau, ʻaʻole wau noho ma ʻAmelika. ʻAʻole wau noho ma Utah o New Yorka. Akā, ʻo ka nūhou, e. e kūkala ʻia nei ka hapanui ma kēlā ʻāina ʻeā, ʻaʻole wau noho ma ʻIseraʻela. No laila, nānā aku wau i kēia ʻohana nei, e, ka ʻohana ʻo ʻEnoka, a ua kapa ʻia lākou ke, ke kūlanakauhale o ka hemolele. No laila, he kūpono kēia manaʻo no kākou, hoʻomāhelehele ʻia ka hale pule, ka ʻekalesia i loko o nā ʻāpana, nā ʻāpana like ʻole o ka māhele ʻāina. No laila, inā ʻaʻole hoʻokahi kākou i loko o ka ʻāpana o ka hale pule, ʻaʻole lōkahi, e. No laila, noʻu, e kia ka manaʻo i loko o ka ʻohana, a laila ka ʻāpana o ka hale pule. Ma laila nō ko kākou kuleana, a ma hope o kēlā, ma ʻō aku, hiki nō ke kōkua aku. Akā, mamake wau e kālele ma luna o kēia manaʻo, noho i loko o ka pono. ʻAʻole noho i loko o ka hewa. No laila, ʻo ʻoe wale nō me ke Akua ka mea i ʻike, ʻike maka i kou hewa o kou pono, e. No laila, he, he mea kūpono ka mihi. Inā noho i loko o ka hewa, e mihi. A inā noho i loko o ka pono, e hoʻomau aku. ʻO ia ke ʻano o ka nohona maikaʻi. A kekahi mea a kākou e poina, e hoʻopoina nei, ʻo ia hoʻi nā poʻe ʻilihune. Pehea e kāʻalo ai e, i nā poʻe ʻilihune ma ka ʻaoʻao e minamina? Oh, nānā kēlā kanaka, kaʻa, mm, ʻo ke kaʻa me kāna mau mea, auē, noho ʻoe ma laila. ʻO ia ke ʻano o ka noʻonoʻo kanaka. Pehea kākou e hoʻoponopono ai? Pehea kākou e kākoʻo ai? ʻO ka mea mua, e, e nānā i ka ʻohana, e mālama i kou ʻohana ponoʻī. A laila, pehea nā hoahānau? Pehea nā hoahānau i loko o ka ʻekalesia? Kōkua aku, kōkua mai, aloha aku, aloha mai, ʻo ia ke ʻano. Akā, ka pilikia kēia mau lā, ʻaʻole kākou kamaʻāina kekahi i kekahi, e like me ka wā ma mua e, ma Hawaiʻi. ʻO kēlā ʻohana, a ʻo kēlā ʻohana, kamaʻāina. Noho, noho a kupa. Kēia mau manawa, auē, he Airbnb kēlā, Airbnb. He Airbnb kēlā. Noho no ka manawa a haʻalele i, i, i ka i ka wā uh, wela, a, a kala mai iaʻu, i ka wā nui ka ua, a hoʻi hou mai no ka leʻaleʻa wale nō, lawe mai nā hoaaloha. Oh, ʻo wai kēlā? ʻAʻole kamaʻāina. No laila, pono e hele a kamaʻāina. Yeah. Inā noho ʻilihune kekahi o ko kākou ʻohana, pono kākou e hoʻokamaʻāina hou iā lākou, auē, he aha lā ka pilikia? Pehea kākou e kōkua aku ai iā ʻoe? E noho pū me mākou. E mālama kākou i e hāpai aʻe, ʻauamo nō hoʻi kou mau um, ʻehaʻeha a kaumaha. Hiki. ʻO ia, ʻo ia paha kekahi mea a kākou e hana aku ai, e mālama aku e, i nā hoahānau o kākou. A ʻo ka mea hope loa, i loko o kēia mau paukū, ua hoʻākāka ʻia ke ʻano o ke Akua, a ʻo kekahi o ka inoa ona, ʻo ia hoʻi ke kanaka o ka hemolele. ʻAe, ke kanaka o ka hemolele. No laila, ua hahai akula kēia mau poʻe hoʻāno, a hoʻāno ʻia lākou, no ka mea, ua hahai lākou i ke kanaka o ke Akua, ke kanaka o ka hemolele. A kekahi inoa ʻē aʻe no ka hale laʻa, he hale hemolele ia. No laila, ma laila nō kekahi mau mea e hahai aku i ke Akua, ke kanaka o ka hemolele, a ma hea ʻoe e hele aku ai no ke aʻo ʻana? Hele ʻoe i ka hale hemolele, a hoʻāno ʻia kākou. Hauʻoli wau kēia mau lā hope nei, e hoʻolilo ʻia kākou i mau poʻe hoʻāno maoli, ʻeā, e ke Akua. No ka hoʻomākaukau ʻana iā Iesū Kristo e hoʻi hou mai. ʻAe. Mahalo, nani wale kēlā mau manaʻo ʻo ka hemolele ka hoʻāʻo e hoʻolaʻa hoʻi i ko mākou mau hale, ko mākou mau um, ʻāpana hale pule kekahi pehea kākou e hoʻokāʻoi ma kēlā hana. A ma kēia, he ʻoiaʻiʻo e noho nō ʻo Ziona i loko o ka palekana no ka wā mau loa. Pehea kēlā nohona, ʻeā, ka palekana, ʻaʻole pono e hopohopo nui ka poʻe hopu ʻia kēia mau lā no ke ʻano o ko lākou ʻili, ke ʻano o ko lākou walaʻau ʻana. A no laila, nui ka poʻe um, me ka nui hopohopo, ka makaʻu, kau ka weli i kēia wā. Akā ma kēia ka palekana a mau, no ka wā mau loa. Noʻonoʻo wau, huh, pehea kēlā? ʻAʻohe poʻe ʻilihune. Nui ka ʻaloʻahia o nā ʻohana ma kēia wā. ʻEā, ʻo ka piʻi ʻana o ke kumu kūʻai no ka ʻinikua, olakino, nā mea like ʻole, ka nohona, ka meaʻai, he aha lā. Um, inā ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano pilikia, pehea kākou? ʻEā, ʻeā, ʻo hauʻoli, ʻoi aku paha ka hauʻoli, paʻa ke olakino, ʻaʻole pono e hopohopo i ka pipiʻi o ka ʻinikua. Um, manaʻo wau, oh, kūlanalana wau i ka, ka wā i, i hiki iaʻu ke um, mea. E hiki ke heluhelu ma kou manamana lima e, nā pilikia like ʻole. ʻAe. Um, mahalo, mahalo i kēlā mau manaʻo. Um, 27. A ʻo ia kā ke Akua makemake ʻeā, iā kākou e huli aku iā ia. I loko o ka wā maikaʻi, ka wā nani, a me ka wā pilikia. Nā, nā wā a pau. Keu hoʻi. ʻAe, mahalo. Nani Kehau, hiki iā ʻoe ke heluhelu 27. Hiki nō. A ʻike akula ʻo ʻEnoka i nā ʻānela e iho mai ana mai loko mai o ka lani, e hōʻike ana no ka Makua a me ke Keiki, a kau maila ka ʻUhane Hemolele ma luna o nā mea he nui, a kāʻili ʻia aʻela lākou i luna i loko o Ziona e nā mana o ka lani. Mahalo. Hō ka mana a ʻEnoka ka hiki ke ʻike maka i nā ʻānela e iho mai ana mai ka lani. Um, pōmaikaʻi wale uh, a me ka ka ʻUhane Hemolele ma luna o, o kēlā mau poʻe kāʻili ana i lalo. Um, kekahi manawa, he, no kākou, ma ko mākou kuanaʻike paha, he moemoeā wale kēia. ʻEā, akā ua palapala kūhelu ʻia. ʻO ka poʻe a ʻEnoka, ua pōmaikaʻi ʻia lākou no ko lākou um, hahai, hahai pololei i ka ʻōlelo a ʻEnoka me ke Akua. A no laila, um, ʻeā, nani, pono kekahi e pena i kēia kiʻi. Um, ʻoiai, um, ka hōʻike ʻana no ka Makua a me ke Keiki, a kau maila ka ʻUhane Hemolele ma luna o nā mea he nui, a kāʻili ʻia aʻela lākou i luna i loko o Ziona e nā mana o ka lani. ʻIke wau i ka um, Kānehoalani e, a nā kukuna o ka lā. Um, A laila ua ʻā kēlā kukui iaʻu he hanahana pēlā, he, he sensor hoʻi no laila. Ua manaʻo wau, oh, he mana koʻu. E, aia kou kau kiʻi, e? Ua hana aku ua ʻā. E, ua wehe ka lani, e? Ua wehe ka lani. Ua wehe ka lani, ʻeā. Wehe ka lani, a nani ka ʻike ʻana. Mamake, mamake e kāʻili ʻia au, kākou i luna, e? Ia nō. E, nani kēlā, e, mākaukau, nani kēlā manaʻo. Nani kēlā manaʻo. I koʻu manaʻo, no ka poʻe, um, no ka poʻe, inā ʻaʻole ʻoe mākaukau, nui ka hopohopo paha. Like, kala mai pono. Kakali, uh, e ʻoluʻolu, e, uh, yeah. e kōkua mai, nu, pono paha i ka wā hou aku e hoʻokō i nā koina, akā no kēia mau poʻe ua kō Ua mākaukau. A no ka hiki Palekana lākou. Palekana. Palekana nō. A e ke Ua mamake ke Akua e hoʻihoʻi iā lākou i loko o kona poli aloha, e? ʻO ia kāna ʻōlelo. No ka nui hewa, e? I loko o kona Lehulehu wale nō, e? Nui ka hewa o ka mau lā. Ka hopu ʻia, kāʻili ʻia, hoʻihoʻi ʻia lākou i. Pūlama ʻia. E, pūlama ʻia, e. Kēhau, 57, ke ʻoluʻolu. ʻAe. A ʻo nā ʻuhane i loko o ka hale paʻahao, puka maila lākou, a kū ma ka lima ʻākau o ke Akua, a ʻo ke koena ua hoʻokoe ʻia i loko o nā kaula hao o ka pouli, a hiki ka hoʻokolokolo ʻana ma ka lā nui. Mm. Oh, ua Ua hemahema I was like, kala mai. Manaʻo wau, ah, ʻaʻole launa paha kēlā i ka hema. Kala mai, 53. 53. ʻO ia nō, e hoʻomākaukau. Hele i ka paʻahao, hoʻi mai, hoʻi mai. Hiki. A ʻōlelo maila ka Haku, Pōmaikaʻi ka mea ma o kāna hua lā ka Mesia e hiki mai ai, no ka mea, ua ʻōlelo mai ia. ʻO wau nō ʻo Mesia, ke aliʻi o Ziona, ka pōhaku o ka lani, ka mea i laulā e like me ka wā mau loa, a ʻo ka mea e komo mai ma ka ʻīpuka e piʻi i luna ma oʻu nei, ʻaʻole e hāʻule. No ia mea, pōmaikaʻi lākou ka poʻe aʻu i ʻōlelo ai, no ka mea, e hele mai ana lākou me nā mele o ka ʻoliʻoli mau loa. Ah. Oh, nani wale. Kala mai. Um, Kawehi, mamake e hele pū me, me kākou. Just nani kēia manaʻo. Um, ka pōhaku o ka lani. Yeah. Mm -hmm. Ko kākou pōhaku kēia. Um, he aha kēlā mahele mai ka ʻīpuka a piʻi i luna ma oʻu nei ʻaʻole e hāʻule. ʻAʻohe poʻe um, nāna nō e like me kāu i ʻōlelo e pūlama, e mālama. Uh, mm -hmm. E hele mai ana lākou me nā mele o ka ʻoliʻoli mau loa. Mm. ʻIke wau iā Lono e hīmeni ana me kona leo. Yeah. Oh, hey. um, oh, yeah. Yeah, hiki ke ʻano ʻike i kēia uh, ka hiki ke lōkahi no ka mea uh, ʻo ke, ʻo ka Mesia, ka, ke aliʻi o Ziona, ka pōhaku o nā mea a pau, a i loko o kēlā, e lōkahi ai nā kānaka, ʻeā, ʻaʻole um, lilo i ko, ko lākou ʻano kanaka, kia i ko ke aliʻi o Ziona. Um, nani, nani wale kēia paukū. Yeah, ʻo kēia ka paukū pololei. Mahalo. A e Lono 62 a hiki i Ka hopena. 69. 69. Hapa paha. A e hoʻouna mai nō au i ka pono mai ka lani mai, a ʻo ka ʻoiaʻiʻo kaʻu e hoʻouna mai loko aku o ka honua, e haʻi i ka ʻōlelo hōʻike no kaʻu hānau kahi, kona ala hou ʻana mai mai ka make mai, he ʻoiaʻiʻo a me ke ala hou ʻana o nā kānaka a pau, a ʻo ka pono a me ka ʻoiaʻiʻo kaʻu e kāhili ma, ma luna o ka honua, e like, e like ia me, ke, me ka wai kahe E hōʻuluʻulu mai i kaʻu poʻe i wae ʻia mai nā kihi ʻehā mai o mai o ka honua, i kahi aʻu e hoʻomākaukau ai he kūlanakauhale hemolele, i kāʻei ai koʻu poʻe kānaka i ko lākou mau pūhaka, a nānā aku no ka manawa o koʻu hiki ʻana aku, no ka mea, i laila ana kuʻu hale, a e kapa ʻia ia, e kapa iā ia ʻo Ziona, he Ierusalema hou, A ʻōlelo hou akula ka Haku iā ʻEnoka, Ia wā ʻoe a me kou kūlanakauhale e hui ai me lākou, me lākou i laila, a e hoʻokipa, e hoʻokipa mai mākou iā lākou i loko o ka ko mākou poli, a e ʻike nō lākou iā mākou, a e kau nō mākou ma luna o ko lākou mau ʻāʻī, a e kau nō lākou ma luna o ko mākou mau ʻāʻī, a e honi nō mākou kekahi i kekahi. A laila, A i laila ana koʻu wahi noho, a ʻo Ziona auaneʻi ia, ka mea e puka mai ana mai loko mai o kaʻu mau hana a pau aʻu i hana ai, a no ke kōā o hoʻokahi kaukani makahiki e maha ai ka honua. ʻĀmene. A eia kekahi, ʻike akula ʻo ʻEnoka i ka lā o ka hiki ʻana mai o ke Keiki a ke Kanaka ma nā lā hope, e noho ma ka honua nei i loko o ka pono no ka wā o hoʻokahi kaukani makahiki. Akā, ma mua o ia lā, ʻike akula ia i nā pōpilikia he nui ma waena o ka poʻe hewa. Auē, ka lapa. A ʻike akula nō hoʻi ia i ke kai ua kūpikipikiʻō ia a e māʻuleʻule ana nā naʻau o nā kānaka e nānā aku ana me ka makaʻu no nā hoʻopaʻi o ke Akua mau mana loa, nā mea e kau mai ana ma luna o ka poʻe hewa. Mm. ʻO ʻaʻole pau.69. A hiki akula ka Haku iā ʻEnoka i nā mea a pau he ʻoiaʻiʻo a hiki i ka hopena o ke ao nei. A ʻike aku. A ʻike akula ia i ka lā o ka poʻe pono, ka hola o ko lākou hoʻōlapanaʻi ʻia ʻana, a loaʻa ka piha o ka hauʻoli. A ʻo nā lā a pau o Ziona ma nā lā o ʻEnoka, he 300 a me 65 mau makahiki. A hele pū ihola ʻo ʻEnoka me kona poʻe kānaka me ke Akua, a noho ʻo ia i waena o Ziona, a eia kekahi, ʻAʻole loaʻa ʻo Ziona no ka mea, ua hoʻokipa ua hoʻokipa aʻe ke Akua ia mea i loko o kona poli ponoʻī. A mai ia manawa mai i laha aku ai ka ʻōlelo, ua holo ʻo Ziona. Ua holo nō. Ah, kala mai, ua lōʻihi nō, akā ua hiki ke ʻike um, ma kēia mau paukū uh, Nui ke kolekole ʻana o ʻEnoka me ka Haku aia ma ia wā. Um, a ma kēia mau paukū, kēlā manaʻo i loko o ko mākou poli. Um, hāpai ʻia ka huaʻōlelo poli. Um, I loko o ka pono no ka wā o hoʻokahi tausani makahiki. He lōʻihi kēlā, akā, lōʻihi a i ʻole pōkole, aia i ka mea e nānā nei. Um, a ʻaʻole wau i kamaʻāina loa i kēia huaʻōlelo kūpikipikiō. E, nui ka ʻaleʻale. ʻAʻole mālie, nui nā ʻaleʻale ma kai. A e māʻuleʻule ana ka naʻau o ke kanaka e nānā aku ana ma ke makaʻu no ka hoʻopaʻi o ke Akua Mana Loa. No laila, loaʻa ana ka hopena no ka poʻe hewa. Kekahi manawa, noʻonoʻo mākou e hopohopo nei, nānā iā lākou e hana, hana ʻāhiu, hana kolohe, hana he aha lā, akā ʻaʻole kēlā kā kākou. Um, na ke Akua kēlā uh, e loiloi aku iā haʻi. Akā, kekahi manawa, lilo kākou ma ke ʻano kanaka, lilo i ka loiloi ʻana i nā kānaka like ʻole ko lākou ʻano. A lilo wau i kēlā kekahi, a pono e hoʻomanaʻo um, e kiaʻi kā kākou hana pākahi, ʻeā, he aha nā mea aʻu e hana nei i loko o koʻu ola e kūkulu iā Ziona ma koʻu hale me koʻu mau poʻe keiki, um, me iaʻu iho, uh, a no laila, um, mahalo e nā hoa no ka heluhelu pū ʻana um, i kēia mau paukū. I hiki ke ʻike kekahi o nā hiʻohiʻona o ka aloha kekahi i kekahi, ka lōkahi, ke ʻano uh, ka, nā hiʻohiʻona o ko kākou haku a me kona ʻiʻini e pūlama mai iā mākou pākahi a pau. Um, a no laila, e noʻonoʻo pū kākou pehea kākou e kūkulu Ziona i loko o kēia wā. Um, a pehea kākou e lōkahi ʻoiai pēlā e kū e mea uh, e holomua ma ke ala kūpono. A no laila, he mau manaʻo kā, kā ʻoukou? ʻAʻole. ʻO ka ʻoliʻoli, ʻo ia nō ka pahuhopu. E ʻoliʻoli mau ana. ʻAe, kākoʻo. No laila, me ke, ʻo, ʻo kēia nā manaʻo uh, no kēia haʻawina. Mahalo e nā hoa, ʻo ia wale. Mahalo e Kawehi, ke aʻo ʻana mai iā kākou i kēia lā e kūkulu pū kākou iā Ziona ma Hawaiʻi nei, a hoʻomalu ke Akua, ke Akua mau loa iā, iā kākou ma Hawaiʻi nei. ʻAʻole kākou poina iā ia. A me ia manaʻo e, e noi aku wau iā Nani Kēhau e pule hoʻokuʻu no kākou. E pule kākou. E ke Akua Mana Loa, ke mahalo nei mākou iā ʻoe no kēia lā, no ko mākou aʻo ʻana i nā mea e pono ai e pili ana iā Ziona a e kōkua iā mākou ma o ke kūkulu ʻana i ko mākou wahi kūpono e kūkulu iā Ziona ma ko mākou hale a i nā wahi like ʻole a mākou e hele ai. A e kōkua iā mākou a poʻomaikaʻi iā mākou ma nā hana like ʻole o ko mākou ola. A mahalo no ko mākou ʻōlelo a me ko mau mākou mau kūpuna um, a e kōkua iā mākou ma kēia alahele e hoʻi iā ʻoe. A ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. A hui hou kākou. Hui hou.